Hola Rangers, bienvenidas y bienvenidos a un nuevo video del canal. Ya me conocen, soy Wilfredo, miembro de la comunidad Power Ranger Mi Chile, como también miembro del equipo de Ranger News que lo estuvo acompañando durante 2020 y actualmente con Alpha 5 en 2023. ¿Ya? El día de hoy tenemos un video muy especial. Vamos a retomar la sección que empezó nuestro amigo, miembro y compañero de nuestra comunidad, Chris Logan, haciéndole unboxing review a figuras Lightning Collection, ¿ya? O productos de esta línea, ¿ya? Abajito en la descripción les vamos a dejar el enlace del video que hizo nuestro compañero, que también hizo, en este caso cuando revisó las figuras de Lord Dragon Evolución 3 y King Sphinx, ¿ya? Este villano que vimos en Mighty Morphin, ¿ya? El día de hoy, y por votación popular, vamos a hacer una revisión de una figura Lightning Collection de Mighty Morphin. Las demás temporadas que también fueron consideradas para elegir, que ustedes podían elegir, las vamos a hacer también, pero durante los siguientes meses, ¿ya? Y al final vamos a hacer los saludos correspondientes a todas las personitas que dejaron su voto en cada temporada, ¿ya? Así que las personitas que votaron por Mighty Morphin vamos a saludar también, ¿ya? Sin nada más que decir, voy a presentarles la figura que es nada más y nada menos que Zordon y Alpha 5, el 2-Pack Lightning Collection, ¿ya? Vamos a dejarlo por aquí, vamos a responder unas preguntas que muchos de ustedes tendrán, ¿ya? En este caso, ¿este producto es reciente? Podríamos decir que sí, fue lanzado en el año 2020 por la compañía Hasbro, los dueños actuales de Power Rangers, ¿ya? En uno de sus tantos Hasbro Pulse, en la que revelan varios productos en torno a la franquicia, ¿ya? Y también otra pregunta, en este caso al público chileno, que se estará preguntando si este producto llegó a tiendas conocidas o tiendas de retail. Yo tengo entendido que no. Las que pudieron traerlo fueron tiendas conocidas como emprendimientos, porque este producto era exclusivo de la tienda Walmart de Estados Unidos. O sea que tuvieron que pedirle a proveedores de Estados Unidos para que las trajeran a nuestro país, ¿ya? Si hay alguna tienda conocida que llegó a traerlo, ojalá abajito en los comentarios pueda corregirme la información que estoy entregando. Es la que yo manejo. Además que en ese tiempo se estaba viviendo la pandemia, los inicios de la pandemia. Y eso hizo que no solamente en Chile, muchos países del mundo se vieran afectados por el tema de los envíos, retrasos, todo eso, ¿ya? Así que vamos a mostrarle la cajita, los detalles para ver qué podemos encontrar, ¿ya? En la parte frontal ya se pueden ver la ventanita. Este es del molde antiguo de figuras Lightning Collection. Recuerden que en Ranger News les mostramos cómo es el molde antiguo y el molde nuevo, ¿ya? Para que tengan una idea, tienen que ver Ranger News temporada 2, capítulo 3, y ahí los mostramos obviamente, ¿ya? Y como pueden ver, como bien dijimos, tiene una ventanita transparente donde te aseguras que está la figura, las dos figuras, ¿ya? Y también vemos una bella ilustración de nuestros queridos Mighty Morphin Power Rangers, en este caso la Yellow, Pink, Blue, Black y Red Ranger, ¿ya? La marca de Hasbro, algunas advertencias, disculpen, y también el nombre del producto Power Rangers Lightning Collection, Mighty Morphin, Zordon y Alpha 5, ¿ya? Mighty Morphin, Zordon y Alpha 5, ¿ya? Y aparece como una información de 4 más, que significa que es para mayores de 4 años, ¿ya? Otras advertencias, el logo de Mighty Morphin Power Rangers, colores negro y verde, ¿ya? Ahí vemos como un símbolo, un rayo, el símbolo de Power Rangers, como también un nuevo logo de los Mighty Morphin Power Rangers, ¿ya? Nuevamente el logo de los Mighty Morphin, colores negro y verde. Y en la parte trasera ya tenemos una imagen concreta de las figuras Lightning Collection, ya en este caso de Zordon y de Alpha 5, ¿ya? Y nuevamente tenemos el nombre del producto, Power Rangers Lightning Collection, y otras advertencias, ¿ya? Así, y olvidé decirlo, pero hay que mencionar lo que aparece como una luz, una ampolleta. Eso significa que uno de estos productos, probablemente Zordon, ¿ya? Es el que brille, ¿ya? Así que sobre el final vamos a intentar ver si es verdad, o durante el transcurso del video, ¿ya? Sin nada más que decir, abramos el producto.
Ya, entonces vamos a ver de menos a más, ya, para que se puedan ver obviamente las figuras. El primero que hay que mostrar es uno de los artículos que tiene esta figura Lightning Collection, ya, de los pocos que tiene, ya, que es nada más y nada menos que este tierno peluche, ya, con cabecita robótica. Para los que no recuerden, este personaje es Ursatron, ya. Tendrían que ver, me parece, la primera temporada de Mighty Morphin Power Rangers para reconocer y recordar a este personaje, ya. Me parece que cuando Alpha es capturado por los villanos para convertirlo en un monstruo de turno, ya. Y obviamente este personajito, este peluche, tiene un protagonismo en ese capítulo, en esa historia, ya. Bien, lo podemos ver que está bien detallado, colores café, dorado, rojo y por los ojos también color blanco. Y aquí tenemos a nuestro querido Alpha 5. Ya, bien hecho, bien detallado, ya los colores predominantes son dorado, rojo, amarillo, azul, algunos en color negro, ya, pero los vemos bien hecho, bien detallado y Hasbro se está sacando un 7 hasta el momento con este 2-pack, ya, con este pack de 2 figuras, ya. Así que después vamos a tratar de enfocar de otra manera la figura para que la vean un poquito mejor, ya. Así que súper, su rayito característico, ya. Veamos si podemos hacer como unas articulaciones, su cabecita girarla obviamente. Bien, a ver. Ya. Ok. Bien. No tanto con los bracitos, digo con las piernas, ya. Pero en sí, bien la figura, ya, así que ningún problema, ya. Vamos a dejarlo por ahí o por aquí. Y vamos a sumar ahora a nuestro querido Zordon, ya. Colores predominantes, tipo celeste, algo transparente, una ventanita ya para que simule el tubo de energía obviamente, ya. Yo he visto que algunos fans hacen unos bonitos customs para que tenga una similitud algo más con Zordon, pero teniéndolo en primera persona se parece bastante al actor que le interpretó a este personaje. ¿Se acuerdan de él? Y si se alcanza a ver, ya, tiene como un botón, ya. Eso significa que al parecer nuestro querido Zordon brilla, ya. Y en la parte de abajo ya vemos como que hay que poner unas pilas. En este caso unas pilas. A ver, vamos a dejar a Zordon aquí. Y tenemos que usar las pilas. Ay. 3 pilas AAA. Ya. Ya. Yo estaré usando las Duracell. Y tenemos que usar como un destornillador para poder abrir obviamente la parte de abajo de nuestro querido Zordon, ya, la tapita que tiene para ponerle las pilas, ya. Así que vamos a hacer ese mecanismo para que ustedes mismos vean y si llegan a querer este producto lo busquen acá en Chile o no sé, ya. En mi caso yo lo encontré vía Facebook y pude sumarlo a mi colección. Esta es mi primera figura, estas mis 2 primeras figuras Lightning Collection de Power Rangers, ya. Y bien. Y como pueden ver, ya, ahí está, ¿ven? Debe usar 3 pilas AAA, no olviden eso, para poder hacerlo brillar a sol, ¿ya? Así que vamos a ponerlo. ¿Ya? Vamos a ponerle la tapita de nuevo para que no se suelte o no se caigan las pilas, porque suele suceder que un producto tú les pones las pilas pero no le pones las tapas
y se caen, ¿ya? Así que hay que asegurarse con eso. Ahí está, bien. Y a ver, voy a acercar un poquito más la camarita. A ver. ¿Ven? Nuestro querido Zordon efectivamente brilla. No mucho, pero brilla, ¿ya? Si bien se alcanza a ver muy poco, yo como en primera persona que estoy viendo el producto, en este caso, vemos que la luz es incandescente, llega a brillar, se apaga, brilla, se apaga, así. Ya como que Zordon estuviera hablando, ¿ya? Así que lo apagamos para evitar ahorrar baterías, ¿ya? ¿Y qué les pareció la review? Muy fenomenal, ¿no? Ahora vamos, antes de terminar este video, vamos a recordarles que el día 9 de junio vamos a seguir con las figuras Lightning Collection. Ya en esta oportunidad y por votación popular vamos a revisar Power Rangers in Space. Y les voy a decir lo siguiente. No vamos a ver una figura Lightning Collection. Pueden haber más. Así que estén atentos a nuestro canal. ¿Ya? Así que ahora vamos a saludar a todas las personitas que dejaron su voto de esta figura Lightning Collection de esta temporada. Y bien, los saludos van para Alfonso Avi, Peter Albeiro, Mariana Sevillano, Leonardo Vilov, Álvaro Ibáñez, Son Henders, Víctor Drake, Alexia 22, Milita Stein, Ignacio Donoso, Alejandro Ignacio Vargas Yáñez, Nómada Arte, Ilustraciones Zapetini, S. Méndez y Raymond Sandoval. Un abrazo y saludos afectuosos a todos ustedes que eligieron esta temporada. Recuerden, las demás temporadas vamos a estar revisándolas mes a mes y cada personita que dejó su voto en esas temporadas también vamos a mencionarlas, ¿ya? Y como dije, si llega a llegar una figura Lightning Collection nueva a mi colección, la vamos a hacer una encuesta popular nuevamente y en la medianía o después de esas primeras figuras Lightning Collection que mencionamos, les vamos a hacer un unboxing review a todos ustedes, ¿ya? O una review, ¿ya? Así que no olviden dar like, comentar, compartir, suscribirse a nuestro canal, seguirnos en nuestras redes sociales, Facebook, Power Rangers Mi Chile, Instagram, Garras Mi Chile. Se vienen nuevos videos, imágenes este mes de mayo ya con motivo de nuestro aniversario, del Día de la Madre, porque el 14 de mayo acá en Chile se celebra obviamente, ya, y el día 19 vamos a hacer nuestra reseña del especial aniversario, y el día 31 de mayo o 1 de junio, porque suele pasar que tengamos algún problema técnico, vamos a hacer nuestro cuarto capítulo de Ranger News, ¿ya? Así que estamos viendo qué color rendir homenaje para ese capítulo, ¿ya? Y abajito les dejo mis redes sociales, tanto Instagram como canal de YouTube, ¿ya? Sin nada más que decir, me despido y nos vemos en un próximo review.